chroeso i fideo arall le ni'n mynd i siarad am bach o ffasiwn. Mae'r fideo ma to mewn cydwrthodiad am enter gorllewin Sir Gar. So, tro ddiwetha nes i fideo, oedd cwpl o bethau falle dylen ni wedi siarad amdanyn nhw, ond o'n i wedi anghofio i wedi gwir. So, fi wedi gwneud o'ch rhestr fan hyn nawr. Pethau falle mae pobl yn anghofio amdanyn nhw, ond maen nhw'n gwneud lot o waniaeth pan ych chi yn gwisgo. So, un o'r pethau mwyaf pwysig i gyd i wedi gwir, byddwn i eisiau fod yn gweud gyda'r pwysica, yw cael yr underwear iawn. Achos pa mor bwysig yw i gael y bra sy'n ffito'n iawn, hwnna yw un o'r pethau allweddol. So dyna'r bra fod yn ffito'n dyn o dan y byst fan hyn, a dim yn reid o lan yn y cefen. So byddwn ni'n gweud, newch yn siŵr bod chi'n cael y bra sydd gyda'r cup size iawn a'r band size iawn. A hyd yn oed, pan ych chi'n wisgo, mae hyd yn oed le chi'n adjusto'r straps fan hyn, mae hwnna'n neud gwaniaeth mawr. Ni'n cael cosmeriad yn dod mewn i'r siop le fi'n gweithio yn y DDJ fel wedes i o'r blaen. Maen nhw'n dod mewn a maen nhw'n trial outfit godwch, a rhai o'r outfits ar gyfer priodasau, mae bands o dan y byst. Wel, maen nhw'n trial arno ac straight away maen nhw'n gweithio fi, o na, mae fe'n rhy uchel, yn wedi menwod talwon yn digwydd lot yn ymal iawn, actually. Maen nhw'n gweud, o na, mae fe'n dwi ddim yn siwto achos mae'r bandyn rhy uchel, mae fe'n lando'n ganol y byst. Wel, wedyn fi'n gofyn allai just o'r strap a fi'n neud ni, a mae fe'n ffito'n berffaith. So, byddwch yn ofalus gyda placement o straps hefyd. Dewch ni o gweld, sori, fi'n sain dda iawn am gofio pethau, so fi'n neud rhestr bach fan hyn. Na fe, so mae'n dod i'n mlaen i'r pwynt nesaf. Pobl sy'n falle bach yn fwy flat-chested, fi'n cael lot o bobl actually yn y siop yn gofyn os unrhyw tips am ti hyn. Wel, byddwn ni'n gweud, amser chi'n gwisgo tops gyda ruffles falle ar y top, neu unrhyw, os chi'n moyn delu sylw at y man eich chi'n moyn, fel bod chi'n moyn adro volume gwedwch. Os wisgwch chi tops gyda ruffles ar y top fan hyn, neu hyd yn oed unrhyw tops gyda manylder ar yr ardal hyn, bydd e'n denu'r llygad lan, a wedyn bydd e'n hala fe i edrych yn fwy, os chi da fi. So falle tops gyda ruffle, neu ffrocau unrhyw beth gyda ruffle fan hyn. Hefyd mae gwddwg uchel yn gallu hala chi edrych yn fwy bysty. Fi'n dwlu gwddwg uchel, fi jyst licio rhywbeth lan fan hyn, mae lot ddim, ond mae hwnna'n un pwynt. Os chi yn bysty, mae hwnna'n gallu hala chi edrych yn fwy bysty am y llaeth. So bydde hwnna fyd yn helpu chi os chi moyn edrych fel bod chi bach yn fwy ar y top os bod chi'n flat-chested. So os ych chi'n gwerwch bod chi'n yn pear-shape a bod chi'n moyn, bod chi'n, obviously wedyn, os chi'n pear-shape, chi'n llai ar y top a chi'n mynd yn fwy wrth bod chi'n mynd lawr, fel la. So, tips i hwnna wedyn, byddwn ni'n gweud mae A-line styles fel arfer yn siwto chi yn neis. Os ych chi'n moyn trwy cael fwy o balance, mae halter-neck tops, halter-neck chyffrocau gyda halter-neck, neis i unrhyw fath o tops gyda ysgwyddau mwy cul arno fe. Mae hwnna wedyn yn hala eich ysgwyddau chi edrych yn fwy, mae denu sylw at yr ysgwyddau, so byddai'n balanso, os bod eich hips chi bach yn fwy, byddai'n balanso hala jyst edrych o bod mwy o balance da chi i wedi gwir. Tip arall i cwto pechodau yw unrhyw beth gyda ruching. Mae hwnna'n dda i gwyto unrhyw lumps and bumps, neu gwedwch os bod da chi, fel o'n i'n siarad gyda ambiti'r underwear, bod lanes da chi, a bod chi ffili, chi wedi gwisgo, neu bod chi'n paco mewn bant, na bod chi wedi mynd da chi o'r underwear na, a mae lanes da chi. Wel, mae unrhyw beth ar ruching wedyn yn mynd i fod yn good i gyfro hwnna. Beth arall anghofius i weid ambiti'r underwear. Os bod chi'n cael ambell waith chi ffili rili osgoi fe, os bod chi wedi cael y back size yn iawn, y cup size, popeth yn iawn, a bod dal bach o bulges da chi yn y cefen, wel chi'n gallu cael long line bras. So maen nhw'n eitha dwfwn yn y cefen, maen nhw'n gael maen nhw'n ddwfwn yn y ffrynt fyd. So mae hwnna'n un beth arall sy'n dda i osgoi y lanes na. Os chi'n straight, mae lot o bobl yn gofyn hyn fyd, actually. Os chi'n straight lan a lawr, chi dim lot o sharp da chi. Mae
wel, unrhyw beth llwch chi jyst wneud edrych yn well, really, wrth ado waistbelt bach, neu unrhyw beth sy'n â elasticated waist, falle, neu rhywbeth sy'n tynnu mewn wrth y canol. A os chi'n really poeni bod dim curves â chi o gwbl, allwch chi'n gweld fel y tops a, wel, defnydd yn general i weid y gwir, sy'n eitha loose a fluid. Allwch chi just tynnu bach o hwnna, cael waistbelt, tynnu bach o'r defnydd na ar y top, fel bod e bach mwy floaty dych chi fan hyn, wedyn structured y canol, a wedyn bach mwy floaty to. Bod fe'n creu'r illusion, hourglass illusion na, fel maen nhw'n galw fe. Dych chi'n gweld... O ie, mae hwn yn un peth mowr mae lot o bobl yn neud. So mae lot o bobl yn dod mewn i'r siop ydyn ni, maen nhw'n gweud straight away, maen nhw'n gweud A-line style sy'n siwto fi, achos bod fi'n fawr rownd ardal y stymog, fi moyn cwto hwnna, A-line style sy'n siwto fi, a fi'n meddwl straight away, na, dim hwnna ddim yr ateb rili i goto pechodau yr A-line, neu'r fel styles o fit and flare styles. Mae'n gofyn bod canol eitha bach, dych chi, bod chi eitha neat rownd y canol i styles na i edrych yn neis. Chmo fel Kate Middleton yr enghraifft, mae hi'n gwisgo lot o'r style na. A byddwn ni ddim yn gweud yna'r ateb i gwto pechodau. Mae lot o fenw'n dod mewn a maen nhw jyst yn... So yn teimlo'n dda iawn i mi na'n wedi gwir, dim lot o hyder sa'n licio gweld na o gwbl. A maen nhw'n dod mewn a maen nhw'n gweud bod nhw'n moyn y style hyn, achos bod nhw'n moyn cwto'r ardal hyn. A fi'n meddwl, byddech chi'n fodlon trial style straight. Maen nhw'n gweud straight away, na so style straight yn siwta fi. A fi'n gofyn, byddech chi please fodlon just trial e. Maen nhw'n trial e a maen nhw'n mor hapus bod nhw'n edrych fel maen nhw'n edrych yn y styles na. Achos dwi ddim yn hala chi edrych yn fwy. Dwi'n style mwy fitted ddim yn hala chi edrych yn fwy o seis os bod chi'n cael e'n iawn. Y peth pwysica, really, gyda popeth, yw just cael y fit yn iawn. Enghraifft nawr, symudwn ni mlaen i un o'r pwynt nesaf sydd o fi fan hyn. Chymod, gwisgo trwser a fel enwedig jeans yn maint iawn. Chi moyn jeans i fod, chi moyn o fod yn fitted, ond so chi moyn o fod rhy dyn rownd y canol, achos yn yma chi'n gweld pobl yn gwisgo jeans a maen nhw'n mynd yn ôl y seis wedi gwir. Maen nhw ddim yn moyn prynu seis lan. Mae hwn yn eitha rwystredig achos pidwch becso beth mae'n gweud ar y label. Dim ond label yw e. Pwy sy'n gweld e wedi gwir? A beth o'r ots os bod rhywun yn gweld e? Sym ots da fi pwy seis bydd ar y label, ond os yna beth sy'n ffito a yna beth sy'n edrych gorau, cewch am hwnna. Pidwch becso beth yw'r maint ar y label. Well bod chi'n cael rhywbeth sy'n ffito chi'n iawn, chi'n meddwl bod e ddim rydyn ar y top fan hyn, a bod, os bod fe'n rydyn, chi'n cael y bulges wedyn, a so hwnna'n flattering iawn. So bod e'n well bod chi'n cael jeans sy'n 1, 2, 3 seis falle yn fwy, a chi jyst yn cael sort of smooth lines. Mae hwnna lot yn well, byddwn ni'n gweud. Gan bod ni'n siarad am jeans, David, chi'n meddwl fel y boyfriend fit jeans o beth o'n galw nhw, Dwi'n style na ddim yn siwto lot o bobl. Byddwn ni'n edrych fel tank yn gwisgo reina wedi gwir. So byddai byth yn gwisgo reina, achos dwi ddim yn siwto. So ambell waith, rhywbeth arall fi'n ysgrifennu fan hyn, actually. Ambell waith, sach bod rhywbeth yn ffasiynol, neu, chymod, os o reina'n masif nawr, ond fel rhywbeth sy'n bang on trend, gwedwch, os na bod e'n siwto chi, so pidwch meddwl bod rhaid chi wisgo fe, certain pethau, byddai, sy'n os fi pa mor ffasiynol nhw, byddai byth yn gwisgo nhw. Fel, tra'n meddwl nawr, sa'n meddwl top yn pen nawr, ond fel o blaen, chi'n gwybod fel o'n nhw'n galw nhw gypsy skirts, a actually lenni mae'r pleated skirts yn ffasiynol iawn. Ond os ych chi bach fwy llawn rownd ardal y stymog de, neu os ych chi eitha hippie, maen nhw'n gallu edrych yn ofnadw. Byddwn ni byth yn gwisgo un o'r un achos, wel, jyst bydda fi ddim yn siwto fi. Os bych chi bach yn llai fan hyn, bydde'n yn siwto chi neis. Tra'n meddwl beth arall i weithio chi nawr, actually. Falle daw yn ôl. Dewch ni'n gweld beth arall fi wedi rhoi fan hyn. O ie, fel gan bod ni'n siarad am di'r topic o fel droseri pethau, fel culottes, mae reina mewn lenni, cwpl o reina gyda ni lenni, actually, yn y siop. Ond reina, dyn nhw ddim yn siwto pawb. Felly meddwl am cwpl o gysmeriad, actually, nawr bydd reina'n siwto, a maen nhw yn mwy o pear shape, so actually mae reina'n, achos maen nhw'n fwy llawn ar y gwylod, a os chi yn pear shape, chi'n llai ar y top, bydd hwnna'n helpu balanso mas, rhywun pethau fel skirts sy'n fwy llawn ar y gwylod, bydd hwnna'n yn siwto'r pear shape fyd.
fi droi fan hyn fyd, steil arall, fel look arall. Teco crysau mewn i troseri. Mae fe'n edrych yn lyflu os bod e'n siwto chi, ond os na, mae fe jyst yn hala chi edrych dwbl neu 3 gwaith y maint i chi'n iawn. Mae gofyn bod chi'n weddol hir yn y corff i o'n i edrych yn neis fyd, fel fe ddim yn rili rhywbeth sy'n siwto fi'n bersonol. Chymod, mae'n dibynnu, os chi'n gwisgo... Os bod da chi jeans high-waisted, o'r top I suppose yn slim fit, a bod chi ddim rhy busty, fydde'n edrych yn neis, ond mae gofyn bod chi yn weddol hir yn y corff i hwnna i edrych y gorau gallai fe wedi gwir. So fe'n dieddol o siwto rhywun sy'n mwy short-waisted. Fi droi fan hyn am ti heels. So fel block heel nawr. Wel, obviously mae lot o bobl ddim yn licio gwisgo heels. Fi'r complete ochr arall fi'n dwlu ar heels, ond mae lot ddim yn licio nhw. Mae lot yn gweud bod nhw'n ffili cerdded nhw, a maen nhw'n gweud bod nhw'n anghyfforddus. Hwna fi'n gallu deall bach. Ond block heels, chymod, os chi moyn gwisgo heelen, allwch chi wisgo block heel. Mae lot o resymau wedi gwir pam mae rein yn eitha handi type o heel i gael yn y wardrobe. So maen nhw'n rhwydd i gerdded nhw. Maen nhw'n sturdy iawn. Mae lot o bobl actually sydd wedi torri pigwr neu bethau yn y gorffennol, a maen nhw'n ofan dych chi wisgo heels to. Wel, falle triwch block heel fach i ddechrau. Hefyd, mae block heel, os chi'n bach yn fwy llawn rownd gwylod y gos, fel os bod calves chi'n bach yn fwy llawn, bach yn fwy chunky de. Mae block heel yn creu'r illusion o'r tu ôl wedyn bod eich cos chi'n fwy slim achos bod yr heel mor chunky. So, a fel rhywun sydd ddim yn licio neu ffili gwisgo stiletto, obviously mae block heel yn opsiwn da i chi. Fi'n dwlu ar stiletto, so sa'n becso se coesau fi lled y tanker oil, byddwn ni jyst dal yn gwisgo stiletto i wedi gwir. Fi droi fan hyn, rhywbeth fydden ni falle meddwl, wel, ddim lot o bobl yn meddwl amdano falle, ond shoulder pads. A pan fi'n gweud shoulder pads, falle bod chi'n automatically meddwl am yr 80s, nôl i'r 80au fel, ond beth fi'n meddwl gyda yw, os ych chi yn fwy cul ar y top, fel ni wedi siarad lot am ti pear shape, neu bod chi bach yn fwy, chymod, rounded ar yr ysgwyddau, peidiwch bod ofan ychwanegu shoulder pads mewn dan jacket, dan top, dan ffroc. Chymod, sa'n gweud bod eich chi fynd o Madonna a cael rai mow yn ystig o mas, ond mae fe gallu helpu really os bod chi yn fwy rounded, bod chi'n dieddol o sefyll dal chi'n mwy, chymod, fel la. Mae fe yn gallu helpu lot. A os bod chi gyda bach ymwellwaith, mae pobl ar ôl gwisgo bras, sa'n gwybod beth yw'r rheswm i'r gwir, ond fel chi'n cael ditch bach fan hyn ar ôl gwisgo bra, mae hwnna'n gallu helpu wedyn i gifio hwnna. Yn byty'r ditch bach yna yn gwisgo bra. Gwedwch bod chi yn mynd i wisgo ffroc sy'n off the shoulder, neu chymod, completely strapless de. Gwedwch bod chi'n mynd mas ar ôl gwaith, a bod chi yn newid, mae'n gwisgo ffroc fel la wedyn, tip bach sydd o fi, na beth fi'n neud am y llaeth, os bod fi yn mynd mas, gwedwch dy gytre, chymod, golchi newid loi o mas, byddwn ni'n gweud, chymod, strap o'ch bra chi, jyst cyn bod chi'n benni gwaith, pwyswch e lawr, fel bod digon amser da'r dent bach na i fynd o'r golwg. So mae hwnna'n rhywbeth, falle chi feddwl am. Ond ddim yn really siŵr os dylen ni weid ond fi fynd i weid e. Chi'n gwybod mae pobl yn mynd i gael, my colours done, a bethau fel la. Fi'n siŵr bod e'n brofiad lyflu. O'n i digwydd bod yn eisiau i ffasiwn gyda Goc Wan cwbl o flynyddoedd nôl lawr yn Gaerdydd. A gofynnodd rhywun iddo fe beth mae fe'n meddwl o hwn. Wel, sa'n mynd i weid o geiriau wedodd fe yn gwmws, ond basically, peidiwch bod ofan gwisgo unrhyw liw. Chymod, yn amlwg, dyw pob lliw ddim yn mynd i siwto chi fel i chi yn naturiol, wastad, ond mae lot o liwau fel bydden ni'n ffili gwisgo fel i fi'n naturiol. Fi'n wyn fel fi'n pale. Ond os bod fi moyn gwisgo, os fi'n ffansio
rhyw top, jacket, ffroc, unrhyw beth, unrhyw liw, fi'n ffansio'r lliw. Sa'n mynd i ddim gwisgo fe, beth fe'n ei wedyn, fi'n just cael spray tan. Neu, chi'n gallu gwisgo unrhyw liw, just bod chi, rhan fwy ar amser, nag i sy'n neud yw just cynhesu'r complexion bach, boed yn rhoi bronzer neu bach mwy o bronzer neu blusher, sa'n siŵr par fi o'r arbenigraig mewn coliad, dim fi. Ond sa'n gweld bod eisiau chi fod ofan wisgo unrhyw liw, just byddwch yn ofalus bod chi'n cynhesu'r complexion bach, falle gael spray tan, a allwch chi wisgo unrhyw liw wedyn. Beth arall fi wedi rhoi fan hyn? Fi wedi rhoi fan hyn, byddwch yn ymwybodol o beth sy'n siwto chi a beth sydd ddim. Fel o'n i'n gweud gynnau, fel os nad yw e, os bod e'n rhywbeth sy'n rili mewn ffasiwn ar y foment, a bod e jyst ddim yn siwto chi, bod e ddim yn neud yn byd i chi, just peidwch a rhoi mewn i'r ffasiwn diweddara os na bod e'n neud yn byd i chi. Peidwch teimlo braidd i chi i wisgo fe. Fi jyst yn darllen fan hyn i weld os bod wrth i di anghofio gweud nawr. Sa'n meddwl bod y byd all da fi wedi gwir. Os bod chi fel fi, ar ôl y lockdown ma, chi jyst yn edrych mlaen i gael esgus i fi mas a gwisgo lan a jyst joio. Jyst rhywbeth personol i hwn. Byddwn ni'n gweud, pidwch bod ofan ar ôl lockdown. Chybod, fi wedi bod yn aros mewn am spel, ddim cael gwisgo lan, ddim cael mynd mas. Wrth gwrs, mae problemau gwaith yn y byd. Fi jyst yn gweud rhywbeth bach yn un nawr. Jyst pidwch bod ofan, gwisgo lan a mynd mas a joio. Sa'n becso os byddai'n mynd ar ôl hwn, os byddai'n mynd mas i gyfyrddin a byddai'n edrych yn extra, achos bod fi jyst yn gwisgo rhywbeth sa'n i gael cyfle i wisgo spel, fi'n mynd i neud e. A fi'n meddwl dylai pob un un peth, just pidwch bod ofan, trial pethau newi am sy'n mynd dod i ffasiwn. Just byddwch yn ymwybodol o beth sy'n siwto chi, a just joiwch. So gobeithio bod chi wedi joio hwn, a gobeithio bod chi'n beth a fi'n edrych mlaen i just gael mynd mas, gwisgo dillad bach newi, lyflu, a joio. So, na gyd, really. Diolch am fawr am watcho a cadwch yn saff.